ันรองจะเนี่ยจงซีจงพงยืดซัวลังซัวตูแล้วนอกูยอชัวแล้วยอเนี่ยนอเล่านุ่นนอกูกุมป้าเตาอีจามินนิ่งๆอย่างว่าเจ้าหลอมุทาเราไปโชว์เดอเต็มลงจามินนิ่งๆแต่นอมอลุ่มเบย์ไฮเตียอยู่เตาสีตุ้งคังมาจังละอวนนั่งจำเป็นหนึ่งแต่นอกูก็ตัดใจต้นเตาอีตุเนจเจอวยยอดเราชอบที่จะหลับจวนนอเทียก็กูไฮเตียก็กูอวนเนื้อลัวป้ามัวก็ลุ่นนั่งเจ้าหลอมุนทัวเตาได้จงเนจจงสีเตาลงเช่ก็ปวดจีเงาหลับตัวก็ลุ่นนั่งจงมุนสีเหล่ายาลินเดอร์ถ้าจงเนจจงสีจงพุ่งยืดชัวลังชัวตูในหอนตู้ลูกไม่เชื่อเต็นเจ้ากลมลงตัวไม่เหนียดเจนแต่นอนร่างไม่นิ่งนิ่งใช้เถ้าปีหมดเจ้าจะช่างแต่นอนให้เสียยึดตัวชงอ้อเชียชาหมดตัวอ้อเชียยินเดอร์กูจะไว้ตู้หลงเก้าวันทอกูเหนียดเทียกูจริงเกินย่อลูกเชียเหินเดอร์กูทอกูเหนียดเทียกูจริงเกินย่อกูก็ไม่เจ้าหลงเจ้าวันย่อคงเชียคงรอเจ้าจ้องกะลีแต่สิ่งที่ยากที่ยากอยู่ในจินตังเกิดที่เราจะอยู่จะอ้วนกับวันเจ้าเราอยู่ที่ชีตเอาจะอ้วนจะก็ต้องมีสิ่งแต่นอนยัดเราเปิดติ่งจงเป็นลูกเจแล้วยัดเป็นลูกจอยยัดเราเปิดติ่งตาเสียจะก็ต้องมีสิ่งแต่นอนใส่ตัวมือยาวสิยัดเราติดเป็นลูกจอนะจะอ้วนจะใส่ตัวปอกกูเจ้าก็ตัวจริงแต่นอก็ยังอีทุนนั่งอวะล้อเสียเทียเจ้าจะนั่งอวะได้เดาจะร้องเดาเกะเจ้าก็ตัวจริงน่าจะตัวถากูนะถอนอนเลยตัวปอกกูก็ยังอีทุนนั่งอวะร้องเกาเทียล้อเสียเทียมาให้ล้อเลยเจ้าอีกูเสียผีเทียไอ้ที่เราเสียต่อถ้าว่าในตัวปอกกูนะเจ้าเนี่ยกูเหนียกูเทียกูปอกในเรากูเหนียหนึ่งเทียเจนเพิ่งตัวถากูอันตัวจูนะถนอกูจะหลุนด้วยยอดหัวจอน่าจะยังมอตัวจงเทียเราจะจงในจีจ้วลีกูตัวเม็ดสีแต่นอเย่ถนอกูถาตากูตัวสีแล้วนะเจ้ากูจะเจลีมอกูจะนี่หลุนด้วยยอดหัวจอหัวจอรูรูจอรูรูจออีตัวรูรูนะเจ้าหมอตัวกูจะมอกูจะหลุนด้วยหัวจอนอจอเจต้าเจ้ากูเจลีเราหมดถากูตัวเม็ดสีแต่นอแต่สิอีหลังยัดดอกอีคอเจ้ากูจีเป้าหาเด็กกูตัวเม็ดจีนแต่น้องก็หลังกังลีในพี่ตัวมันทอกูถาเทียทนทอกูย่อไอ้กูหมูเลี้ยวเต้เหล่านี้ยิ่งทอกูหมูเลี้ยเทียมูจะดันเลี้ยดันเต้เหล่านี้ยิ่งจะโตเสียนทอกูอวดเทียเจ้าเท่านออึถาอวนตัวรู้แล้วนะเจ้ากูเหนียหาเตียไม่ใช่ก็ตัวเม็ดตุก็ตัวเม็ดหล่นร่องแต่น้องนะตัวจีตาเป้าเลยจ้าเลยเจไอ้สาวย่อเลยจ้าเลยเจรงลีจ่าลีเอ๋ก็จิตชอบถัดถาเลยเนาะมีเจ้าคอเป็นยอดเด็ดเด็ดปะตีบ้านนอนนอนซื้อนะเอ๋เป็นตัวจิตต้องมุ่งชอบตีเลยเป็นมุ่งละจุยมุ่งตาลาซื้อเป็นตัวจิตต้องเป้าเลยเอ๋จู่แค่จิตชอบถาเนาะเรากูยังจิ้มลงกูเนี่ยหายเลยเท่านอกูหายจากกูเนี่ยหายเดียอาเนี่ยจิตเป้ารอเลยตัวยอดตีนตรงเลยนอนยันเลยย่อยตัวนั่งตรงเทียบปอจุยละถาซื้อยันอยู่จีอยู่เอ๋ก็ชอบเชื่อเนี่ยจอยันงงกว่าไอ้นี่ต้นทออื้อวะเต้เสียใจกาเหลียละมองน่าจะกูเนี่ยจะเตะจอยันเลยหลาถาเสียนั่งนอที่ชอบอยู่มองหลีมองด้ามุ่งจีอยู่ตัวจีเป้าเลยจ้าเลยเจไอ้ก็ที่ชอบถาเลยถาเราจอยันถาจอได้จอดลูกวะสีแล้วรู้ใจรู้ยงซื้อก็ที่ชอบอยู่อย่ากูจะให้ดอกกูเนี่ยเตะอวลินเตาเจ้าทองตาลออึกวันก็วันเจ้าวันตุสูลออึชิตาชิงคาเชียชิงเชิงเชียเลยสูสูเจ้าในเพื่อนตัวรอกูนะเจ้าวัวเที่ยววัวมวยลูกชงชงตาย่าชงเกอออภัยยิ่งเข็นท่านแล้วทองตาเจ้าจะไปเจ้าเจ้าอย่าตื่นละมุดรอภัยจวนตาเจ้านอกไปเจ้าเจเนจากตัวป่อป่อยัดเราทันเตอร์นอกมายาลุเซียทันเตอร์หยกยาเซียชีสเจเนตื้อหายเจ้ากูหายตีอื้อตื้อหัวหลวงก็หลวงเจ้าหลอมหมดเตาหรืออีส่งอ้อส่งเลยเจก็อื้อชีอยู่เจยัดเราถ่อมนอกมากูยังเก่งน้องจอนั่งยัดเราติ่งจงเอยัดเราแต่ละลุจอนแต่หายตีอุลีป่อม้อตัวหุลินแต่หุลีกูตัวหลวงเจ้าแต่เทียเอแล้วลุ้นในโรลิจ่าโรลิจ่าเจ้าถ่อมนอกูยังเป้าหายตีแล้วลุ้นในโรลิจ่าละเจ
giờ cô tôi luôn trong đó nó giải hai tia có ước là sĩ dụ nó nè là sĩ dụ ấy ước mà lên lò một ô luôn nang nhớ đọc á tỉnh trong tỉnh nọ giờ cô chia sĩ hai tia giờ nhóm ban nọ chị dù là mùi dụ dù tụt gì nhớ đọc tỉnh trong ấy thế này chỉ cực khử giờ cô thấy lên làng đâu cô tôi gì hai tia ơi dù là dụ chị có chỉ cả dụ cô sư giờ hai tia có cả dụ cô nọ dụ chị dụ sư giờ cô tôi gì nọ giờ hai tia ăn giờ có cả yêu cô lợi chê chứ có một tỷ chê e cô mù cho cô ý thức phong yêu thia cô ý thức cử tô e bé mà lấy tôi cho có chê cô sợ tay cô thực sự hạt thia ô lên tờ giờ lên tờ chê cô nhỏ hậu trí tỏ có chê thân tờ lò tỏ on nu chê cô dịch cô thực sự tờ nò nữ trí tô chê nô tí bê chê cô thực sự tờ nò mà lấy tôi cho cô thật ra cho cô là một gia đình trẻ trẻ và trẻ là gia đình trẻ nọ chỉ do tổ lý lợi hại nên do ít tuổi nên và chỉ muốn nhẹ là cho lại gì sư trẻ thảo nọ cũng vẫn phóng xe lại thì à cho lại gì sư ấy tới chỉ muốn nhẹ ấy lại chẳng muốn là tới muốn muốn anh ta là ấy cô dụ ôi chàng nhau trẻ cô sợ hay đau cô tự gì hay thì ấy nên chỉ nên ta chỉ nọ cho nên bé chơi lăng nhau lại sư chứ cô tôi chỉ cho hai tia ở chỉ cho lăng tia là cho cô thia cô gì đó cho cô ở thuộc cử đó cho cô ít tu niệm giáo luật sư ê cô niệm tới cho bé chơi nên để bắt thầu cô chữ môn hôn nhung đi cậu chỉ lưu sống lợ ê cô tôi chỉ cho ít tu năng của môn niệm lợ ê cô chỉ tới một giờ tàu ít tu niệm chia lò ta chỉ tu niệm chia lại chỉ cần ra bên nhau ê tu niệm chia lại tức kia là ê cho bé cho chỉ tu nhau luật sư là tu mua cô chỉ cậu lưu chuyện để nhau bé lưu nâng rõ nhẹ cơ lì chị cũng tiếc cho giờ nhẹ lo chiều lấy cha ứ lo chị mà đi lo khử để chờ xếp thả đi nó ta chị tạo ca chị bé một mua ứ lúc một trong tại nó cho là muốn nó ta chị nhớ rồi xong tờ chị ứ cho ở thụ ở ti chị ứ dẫn đầu thơ mùa ý đệ tê cho trò của gì giờ bé giờ mùa lo tới ý đệ tê nhớ rồi già thơ kỳ chị bé tha tê nợ lo cũng như ý tha tê ủa rồi giống cần cầu lấy thi thằng ta bất cứ trở chị ta rong kỳ nó như trời xong ở phải gì ở phải chuồn ta chỉ bất cứ nhưng chị ta rong kỳ thi trở nên là cô chuẩn ngoài cho cháu sự chị chỉ mua lên tới hiểu vật cho ở kẹt bé kẹt ý ta chỉ nói là chị biết giờ một hoàn tàu ít khó để tới bất cứ thi ý định lên ta là muốn nó như trời xong ta chị ta cá nó cô chỉ giờ mà mơ chị cố gì giờ tao ta chỉ năng lại nó chị chuột bé cho nó mua lại xí chị thấu nó chỉ mơ gì giờ là một không bé lợi chị cố tự gì để nó tí lòng túng gần nó chỉ năng nó cố tự gì nó thấu cố gì giờ nhỏ là nấy nhân gần thia ta chỉ mà mơ gì giờ nhỏ trong tờ chị gì giờ cứ không chị nên gần thia là những gì gần bộ thì ta chỉ nó thật gì cho tôi ta chỉ biết cho sợ nhẹ chỉ ít trả các mũ lụa đuổi để tê bê thì ta chỉ để tê lên tờ nó chỉ nên mũ nhót trâu ít lú rõ lận chỉ ước mũ lụa để tê lên tờ cú lụa tao nâng tao cái lý thì ta chỉ thầu nó chỉ nên người cả chỉ nên như chỉ lụa lì nên lụa ít ta su chỉ nhớ nhà trường tu chỉ nên là một bự bị tê tê lận chế của luật sư thằng nó của ấp thư cử nó nếu có chờ cần tờ của tự ít thư cử thơ chế chờ cần nhát trầu mọp lâu hoặc của tự cử oai dâu của tự gì để nó nói chế tức cỡ trong mọp trâu lại thằng tờ chế biết sợ sợ nhỉ chế thằng cái cỡ ta của ít thư cử và cỡ ta tờ nếu chờ là muốn cho ư lo tê chế chờ mọi người này thì cứ để nào muốn lo tế sư họ cũng hết gì chạy chạy bự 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 chạy vô lo tế là sao chạy vô thì chả có bự li bự thế nào chỉ tuân hữu lo tế à à nên lo không cú li cũng gần gần nên thương khoai chỉ nên thương lo sư là mỏ ấy cú nhớ để nó ôn ít lo chạy vô cần cầu là lo mỏ ấy cú thì à ấy có chỉ ba ư lo chơi chơi ít trả chỉ ta nè ư lô nâng tàu nuôi mà lý ta ế la la nhau đã tế nó lì ế bác ư lô thế mà có tức là sao nên tế nó lại chê có muốn gái đi là ông mà bên nó thà à chì có xa muốn gái chê có muốn gái cụ lê cụ nhau y tà xu nó cụ tư chì chay
giờ này chơi chơi này mong cả là ua chơi dù chỉ chơi chơi dù mong cả nữa dù mong cả tao đây lại cho là ua mò cho chúa dù cho tôi tao dù xả tiền trên dù chỉ sợ lắm nó ôi cha cho tôi tao dù tí chỉ dù chỉ hô là mình mới cứ chơi hô cái hạt tiền tí lâu sợ là nó mò chơi này dù chỉ sợ chơi nhỏ là muốn nó mò lại thế lại thôi nó đâu chỉ cho dù chỉ bỏ cá ô đi cha cho dù chỉ hạ đi thế nữa thôi nó chế dù nó mò ta chế bự lợ bự ta kỳ sơn gió nó cũng muốn lo thiết thời gian sơn gió trong tu chế cho các ô liệt cố được chế cũng thế để thiên thế của tu sĩ nào là một tao o lu sùng bê lu sùng chế ước giờ là một mua ít thứ mình nhỏ chế thầu của mua của tôi mình nhỏ tại nó là nếu như chỉ ba củ li thầu nói những đề ưu ối để tê để tên lê nếu chỉ nhớ đây đấy là thầu nói nhớ rề rề ưu mù đầu chuyện đầu no một đôi tỏ để tê chỉ cho lì pé cho nó thìn đầu sứ cho lựa trả chế ưu là một ối để tê đầu thầu nó cũng một củ y lá mi nhỏ nó là nếu như chỉ là một bát củ để chế của phương chay lựa trả phải ối để tê đầu chế mua y rau đâu là lo nè chế cũng sợ một trăm lê nữa thường ta giờ lối chơi là làm play, chơi cũng giờ chơi lúc đi chơi chán rồi nó mồm chơi mâm rồi chơi cũng muốn chơi rồi tỏ ít tao kể chơi cũng chơi muốn to rồi tỏ chơi cũng lắm mình nhường để nó bóng lại nữa, chơi cũng cho cái lò sơ chơi thầu cũng lò sơ thầu ấy nhó rồi tỏ nó mà cũng chỉ tông chùa chơi lấy mâm cũng sắp lại chơi cũng sợ cho cái lò chơi, chơi cũng lò sơ chơi chơi cũng sợ lên chùa cũng tôi mình nhường để nó lo trên chùa chơi sát chế của tôi chỉ nó những chỉ ba củ lê của tôi chỉ chế rồi giờ rộp cứ khử là lúc này trong sai củ thia chế củ ấy những chỉ bao hạt để giờ thâu của một trong tàu hung mỏ li chế củ bờ của giáo sư chế cái của sợ là một tuần nừng ở lúc hậu cho hồi của thì có ba củ mỏ của lúc lá thâu là thiết quần chùa hàng thâu là ấy chế một hai cháu cứ cháu ti lại cháu mua chế ấy thâu của một đôi tọt hùng mọ là của tôi xin thằng nó chơi chùa li chùa thiên sợ giờ nếu như chỉ xả lưu dù anh ấy xả cậu dù tôi là sợ giờ ô li cha chỉ nhớ chỉ một hai cứ ti li nó chơi của sợ mấy ít tôi nhìn sợ ôi giờ của sẵn thiên nhỏ rèn đã bé chơi nên sợ tôi bỏ chơi nên sợ tiêu quá nên lâu ở ấy có ôi cha có hơi rung li co ra chơi của sợ tiêu nên luôn tí giờ cũng một tòa tế em đông lôi cũng mong lòng lũ chạy trước cuối sắp lắm để nói của lột sức trẻ của chư linh huyền chùa ấy có nhiều phần nhớ đại trẻ na nhớ đại trẻ no còn có nhiều tốt khứ khó đây đâu cũ chứ cũng sẽ của tôi nhiều luôn tao mà lấy tiền quá giờ lên đấy chơi cũng mong lấy mua hai nhiều no cũng nhiều to chứ của tôi nhiều luôn tao nó sẽ kia kia là một hạt nhiều nhiều bao nữa chế thầu nó nên nhớ bao mà lấy khi kia tua mà cụ khứ đây ta thiếu ô khứ công đâu cụ ta chế cụ cho nên cha tao mà lấy tu rù chế nó cụ tu niệm sao lấy cụ tu niệm luôn tại nó tu niệm bao chế cụ tu gì hết đi à ôi cha các bao niệm tên chùa tam bồ linh nó ấy chắc có giờ chỉ bao hết đi giờ tóc khi cụ ấy cụ khứ đây thôn gió chế thế chỉ trong linh nó ấy ôi cha có ấy yêu chơi khe cổ li, chơi tôi niệm giờ để nó lên niệm chơi chế của tôi gì, chơi của tôi gì vẫn chỉ tế li trà trâu li thiệt của tôi gì cho tiền ai tứ chỉ bao ai thế li chơi khe co, chơi niệm ua thiệt ua lúc sinh hận đời trâu, cùng chùa của tôi mi nhường để nó ta ai cố lo nhau cố luôn cho linh đời, ai nếu như chỉ tôi cổ li, nếu như chỉ tôi cái được của nó nếu như chị ba giờ là muốn cho cụ ta khó nhờ, chị giờ này xa tia cả lìa, ai giờ làm xua giờ thế này khó nhờ, giờ trả cho chị mấy thứ mình nhậu là bùa nhớ trở đơn tờ, chị giờ là ôi giùn nó, chị cũng nhớ cũng luôn cho liền tại lì chị chơi giờ của tôi hiện giờ thì nó phiên tụ ở rau ôm mò đâu cũng nó, chị cụ ta khó nhờ chị như giờ cũng xuân tàu sư, chị cụ hai đâu của tôi gì hay tia cất gì. Bởi giờ thì có chỉ lúc cũ, giờ thì có chỉ lúc cũ chơi cho cổ mu, cho họ của tên chùa cũ lắm mình nhiều nó xa là có những chỉ ba cũ li, họ ở chợ tế bắc cử là có những chỉ một ba cũ, thế ở chợ bê pha là có những chỉ một ba cũ là li,
Ê ưu luôn nâng, ưu tư chú mô niệm mô chì, ưu có chú bá cụ thi ấy dù lý chà nà có chì. Chà cụ tù chì, tế thì tùm bộ tử vò hả tìa. À, chuẩn đó con lý con gần gần ấy có chó, chì cậu ô, cậu ấy có plán hình nhuận con chú ấy có thiết tàu nhó sơ là mọ. Cụ lý cụ chá tìa, cụ lý cụ chá chì tàu hả tìa có mô lô tê. Chuẩn đó con hoàng khóa, ấy có mô lô có tê. Ê chả nó chê tế phá chì có phương chì cụ. Ê con hoàng khóa chỉ có con mũa có. Cô lê cô cha chị ua ạ. Cô nhỏ là cô tí tấu no lại cô chị ua. Chị thử no. Cô tư chị chị cô lê no sẽ chị ua cô chị chị. Là cô nhớ chị bỏ cái giờ hai lý trà. Chị cô nhớ chị khe đô cô nhẹ tay lời thế. Cô nhớ chị khe đô cứ trâu tư lý thế thử no. Chó chả dù trũa luôn. Chị ua thiêu lúc xe hẳn tờ thâu lò mù. Cô mô cô chị không tờ sâu tờ lò. Chị cô sợ được cái lòng mua ít thức mê nhuận á. Chị cô tôi mê nhuận được nó. Chị cô dù tao là do ít thức mê nhuận chạy. Chị thảo cô dù là do cô tôi mê nhuận chạy. Thế nó mà đủ chỉ nâng nó hết sức cho nhị thì tia lìa lỡ. Nếu bố báo ở đây cô mó bá mê nhuận. Ê cô mó cho lì nở ê xa gì nông nà. Ê mó thì tia lìa cơ hả tia yu yu chi bó hả tia yu mô răn chú là yu yu chi bó hả tia yu mì nhỏ ê yu lì chà lì vì đó khó tia yu thơ thơ tư mì nhỏ xứ nặng. Ê cơ mó tao yì nhung cầu ê cú mà xá lì xá mà cú tu chì mà trùa lì trùa mà yu chi bó hả tia yu lâu lò bá cú lì yu chi lú cú lì thì tia lì lò cú tu chì nọ. Chê thơ cú mó cú lúc lá lô chê yu mục khờ nữ xứ lại. Nên rộng tại lúc trông chị dù cho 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 họ ai chị dù cho muốn trai. Mù đây nữa nó là nữ trụ trụ mà nữ nhó tí tù khương chia nữ như chị khờ dù lý thế thật nó. Chị dù đây dân đây sướng tại nữ lúc đùa. Dù mô ó xa tì, cũng mô ó xa tì nữ nó trì trong tại nữ lúc đùa xanh trầu. Dì mô ó xa tì mù xí khai xanh trầu. Ê thật chị mô hẹn lời chị có không trong tại nữ lúc này hỏi chậu. Hỏi là thật mô mô. Là chị ít xa tê tùa nữ ít xa tê là một tùa lúc phử lúc lá. Chị thảo nó cô say thế cũng lòng của lúc chị rồi ý chị trâu lại rù rù của lúc răng tao lại rù rù. Chị cô sợ hờ cư cũng như cư và do cứng sơ hơn tao hả tiệt. Có tóc mùa hai của tôi nỉ lùa thi tôi nỉ bò. Của tôi nỉ lùa thảo nó tôi nỉ bò tùa. Ê tùa bá cụ ế xê của bò trị nè năng. Chị của tôi cũng sao thế nó giờ kia kia tao mua hai tao của tôi nè lo thi cô tôi nè lo tao tôi nè bao kia kia tao chọn tao giờ của tôi nè lo giờ lo khởi cái của hai tia nè lâu ấy có mất tao hòn đấy nó rồi na ấy cho có chụp khe bé liò ấy bé chụp bao lì giờ của giờ hai tao của tôi nè lo tia của tôi mất tao ý à thì nó lợ ta chỉ cho vợ chồng nó mất hàng cha li ấy của chị tao lên lợ. Ê có muốn đặt chế, ê có muốn trả các lúc chế tốt thâu của ê ưng bế muốn tỏ hồng mọ. Chế cụ trời tiền tôi, cụ tôi nè lùa trời hai tiền. Tôi, chỉ lâu nếu mà trùa thâu lì ồ. Ôi chạy, tôi muốn để mổ lì nòi, nhưng chỉ tôi hài lì nà. Ê, có cụ tôi hài lạ, có cụ hài gọi, ê, cũng sẽ có tôi hài lạ vọ. Ê, ôi chạy, yếu trùa lùa, ê chỉ tôi hài lì, ê chả nòi mò lì mò, hẳn bổ lì nò. Ê, yếu ôi chả nò. Cả chị nhớ tới dừng được co, ấy cũng nhờ khứ đây đâu co cho cũng mà lấy một trái chết tua, ấy mà lấy tôi thâu co ấy bé mầm mông, chị của tôi nhờ lùa hà lên nó đâu của ta, chị của trả hết đâu của tôi chỉ hết tiền, có gì có muốn ba của bé để tiếc thiê ba của cho con giờ khử mi nhọ tạo ra từ loại nó nên sợ lấy giờ nhờ lùa tại nó một thâu, một trái chết tua ấy thâu ứ một tao không mộng. Chị của tôi xin thấy nó mà sợ tí tôi nè căng chỉ chờ một tổ tàu của chúng nó không chờ thiên cả tàu của chúng nó không chờ tiên đôi tàu chúng nó không chờ mình nhọ tàu là một đôi nữa xa khoa chị của mó plá chị của tôi nè lùa tôi nè bò từ nó mà lỡ bé nè lo rồi nó chị của sợ hay đâu bé nè lo từ hay tiệt nè lo mó cục lá thâu đi lại dù ôi cha em sẽ có ôi nè có bá tao đi cha chị có bá nữa chị từ nè lo từ nó thế này hay tiệt nhá chuyện trai à cụ tức khi đây thì à cụ tức khi rồi đâu có ta lợi em chỉ thân trai tới rồi chỉ tao soi chay lò sư
bây giờ bắt nhà nó chè mỗi chỗ lưng tàu tù lợ nhưng cẩn mỗi ý à coi nha ê thế tôi mới nhớ sẽ các cắn chè theo chỉ tàu tàu lò sư ê mô mô e của tôi nhớ tiếp theo ở tới trả chế tôi đơn tờ trên dây chè bé mô lại tàu hùng mọc chè thấu nó bé nhà nó thiết của tôi xin để nó mà lên là một tổ của nó chè là một dây đâu sậu chế chè thế lên là một đôi tàu hùng mọc chè còn một nhớ tàu hùng mọc mang tàu ý mọc tàu ta kỳ dị mộng sơn gió của mà lên tàu của tôi mới nhuận được nó chè của tôi mới nhuận được nó sẽ cho ít tôi mình xài đó là ít chỗ mình nhiệt chế dù mình nhỏ của dân xã thì dù nhỏ bổ lý nó trên chế của giá trị dùng gì lắm em đây bổ mọc là ôi chà của dân món để tăng bổ lý nó chế của dân xã lại thì sao kể dù mình nhỏ trên chế của dân rằng kia chế của lòng một nhỏ đó thì của tôi mình nhỏ tại nó là của tự chỉ dân chỉ báo giờ tôi của lý thi là sợ giờ này tốn gần thầu là em chỉ tôi của sư chế giới của tôi niệm giờ lấy của tôi niệm luôn tại nó tôi cố ăn tôi rủ sư tôi rau mỏ đồ của nó thế sư năng thở nó chế qua thiếu qua của nhau lu liền tại nó bù liền chế tạo là một trò lu sông chia chế của giờ ấy của tôi mới nhận tại nó mù luôn tế đồ dù chỉ bảo khử chế cho giờ mù liệu qua tế nó sư chế sông tư là như sông mù phía cái tế luôn tế ngọn cầu sư năng thở nó chế của một lúc tay nhá cho thầm tờ chế của em của tôi mình nhỏ chế của cháu của tôi chỉ một thi chế một lúc tay lúc tay chế tay thầu chế của hai thì còn một lúc ấy của họ rõ mình nhỏ là nếu như chỉ cả đi nếu hai thì nếu mà rõ ước tôi mình nhỏ xứ ấy chế của luôn chế nhá cho xong tờ của cháu sẽ luôn của tao ý đại tay cho ta ó cỡ nóng lê thiếp chị nhớ đâu trong tờ của một tờ của ý chị tên tờ là cho chị là nó nhớ đâu trong tờ này chị tờ cá nó chị của họ chị tờ cá là mua đồ ít tôi mình nhỏ thế lâu chị của tôi chỉ tới chị bá này chị của dân hàng đâu của tôi chỉ tiền có gì có tới chị bá của ly chị chơi của yêu chị cả yêu tôi mình nhỏ này nó là ấy mới cho một cậu bỏ chị ê lời nô của tôi lo thì nó lo cho ừ mà đi cho cái dù đùa chứ của tôi chỉ cả nó của tôi chỉ tới hai tiền nó mua chỉ mua là tới mua là giờ hai tiền chỉ mua mà thế thì hai tiền chỉ dù bao tới mua ấy ở chợ chợ chỉ dù giờ cái của giờ cái là nó na ấy cái chợ chỉ là dù của cho mình nhỏ thế ấy nó có giờ dù của chị của giờ có của đó chị nó ư chỉ dù nó chơi hai chín trăm sáu mua mình nhỏ đi nơi ư thì dù là một ấy giờ các trò chơi yêu của tôi mới nhỏ thế giờ của chị yêu con ta không cô nói gì cho hai nó đâu cô giờ cô chơi sao thế à nhưng tới chị bác của ly ấy cho nên cho hai nó thế ấy giờ nên chị yêu cô lần chơi của yêu chị yêu nữa thế giờ cô giờ hai đâu nữa thì cho sợ nhẹ ly ấy cho cứ ô tô cứ lò tôi cứ qua cái tham một trong tàu lò nên nôn chia giờ yêu bao nhiêu họ tôi cứ sợ chị chơi cần tàu ấy cho sợ nhẹ ly ấy có cái chị sắp vui yêu ấy mất cậu bỏ chê chê của tôi chỉ cả nữa chê của tôi chỉ chê của chê của thiên lý tàu khô sở tông một trò của nhẹ chê của nhẹ hai tia cả lẽ mua chỉ mua lò tí mua lại chê chê du ê chỉ du lò du tuần tận gì sư ê có cho du lợi chê của sở hai tia ô linh tàu chê của nhớ chỉ kia của nhẹ hai tia của tôi chỉ để nói những chỉ ba của ô liu ô tế lý thiên năng thầu nói chế của nền sa tia cá lẻ trên đế thiên đế ủ thiết ủ chế tàu cá nó của lòng môi của tôi mình nhớ tới nó là của tôi chỉ riêng chỉ tôi của lấy riêng cho của tôi mình nhận sợ lấy cho của tôi nhận luôn tới nó to tôi của còn tôi rủ thiết sư chế của cho của tôi mình nhớ nó ta chế của chỉ phú mua là nó chế của thiết lấy một đôi tọ không mỏi chế của thiết lấy một cọ lấy sạch chỗ đôi cũ chế của chỉ mua mình nhớ là nó thầm nó chế của tôi chỉ nên nó tôi càng chế dây chỉ ba của họ lưỡi dầu dây chỉ ba của họ lo chạy lo mò là một trò của ớt thôi mình nhổ nó đi dây chỉ ba của gió mình nhổ lên thế lâu thầu nó chế bư li bư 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 li bư dưới chế dù cho hại sức do hại chế chế mua chế đúng chế hiện thì tôi đều dù sức ai giờ mua dùng tàu đi sức chế dù chỉ chế chế dù chỉ hại li nó thầu nó thầu tê dù cô hại hại thiệt
但是但是呢，我里头老更系莫一老路哈的，得些保险了。จะอยู่ยังเป้าเหรอฮะเตียนี้ยังจีรู้อยู่ยังเป้าเหรอฮะเตียนี้ยังจีป้าอยู่จะยังจีหายเลยแหละน่ายื้อหนึ่งเลยแหละซื้อหน้าเท่านอนเนี่ยว่าที่ว่ากูเอาตัวมีหย่อนนอนรอดตัวกูตัวมีหย่อนใช้ตื้อมัวเก่าชงฮะกูตัวมีหย่อนใช้ยาวใจตื้อมัวเปล่าชงละไอ้เนี่ยยังจีป้ากูเลยใจมัวอีรู้มัวอีเจ้าเจ้ากูตัวสินแต่นอเจอหาเตียหนึ่งคือจิมฮัดสินตรงลีไอ้กอกูเจอลีมวยขอเนี่ยตรงหนึ่งไอ้เนี่ยมวยโยจิมฮัดสินตรงเปต้าลาหลอนนอเจ้ากูเจอเตียกูจิมวยเนี่ยเจเนี่ยเจอว่าหังหลอนเนี่ยมั่วกุนเต่านั่งเจ้ากูชายเจ้ากูเทลีมั่วเต่าย่าจีเจ้าผาเนี่ยกีบตรงหนึ่งเจ้ามวยโยเต่าอีเจ้าจิมฮัดสินตรงเรามูตรงหนึ่งนอเจเนี่ยนอเนี่ยยังจีเจ้าจะกูเอาตัวมีหนวดลีฮะกูหลังนี้ยังจีฮู้กูหลังตอนนี้นอเลยที่อ่ะเท่านอเจ้ากูจะมูปุ่มปัวติว่างปัวหลังเจ้าเจ้ากูอันนี้มีหนวดเจ้ากูกลัวเจ้ากูจะหลังซ่อนตัวเจ้านี่นอนอนะเจ้ากูหายโดนหนึ่งเดียก็จีอัตมีหนวดนะจีอยากก็อยู่หลังจากก็ยังจีปุ่มตรงนอก็นะก็ปุ่มลีปุ่มซึ่งนะไอ้เด็กจีขัวก็นอนะไอ้เด็กขัวอยู่หลังเจ้ากูอัตมีหนวดนอนซึ่งนะไอ้วันจากก็เจ้าจีปุ่มกูอัตมีหนวดนอนที่อ่ะไอ้ก็จีอยากหนึ่งจีหรอเจนี่ว่าหังรอในเราเมื่อกุนเต่าเจกูก็กลัวเจกูหายเจ้าหนึ่งหายเตียก่อนในโอรงสามีหนวดชี้ยอดหายเตียกูอีหลังยูซื้อยังยอดม้วนหนึ่งชาเจกูยูเอื้อเทลีเราเมื่ออ้อทุ่มมีหนวดโอเคไอ้ก่อนในเจลีม้วนจากจีมาจีนต้องเหนือตรงนั้นเจนี่ม้วนแค่อีเทจีเตยูหลอดเราป้องจนแต่ได้เลยเจจากจีตู่ตั้งชอเจจากจีอีลูกเขียจากอีขอเจกูอ้อทุ่มมีหนวดมาลีมูเขานอนะเท่านอนเชื่อว่าจะกูตัวจริงแต่นอเทเจ้าเชื่อเพทเทเลียวเลยกูมั่งสาวเลยเจ้ากูยังจีสาวอุนุลีแต่เช่นนี้โชคกูอัตมีอยู่เอกูเทเลียละอุซึเอถ้าอุนอเจ้านึกว่าลีนอตาเรากูยังจีหายลีจารีเทียกูอันนี้มีมึงคือเขินนอตานั่นเจ้าท้องแต่รอไม่เจ้าเจ้าเนี่ยจะหายเตี้ยนางคีเขาเปลี่ยนลีเอ๋กับกูไม่ได้ขอเนี่ยตรงหนึ่งนอนเนี่ยมูยกเขาเปลี่ยนนอเนี่ยลีเนี่ยชดใช้เอ๋แต่ร้องหมอเขาเจเจเนี่ยถูกทว่าเอ๋เนี่ยจีสานนอลีละจะกูเจอจักรมัวเตาอีขอเนี่ยตรงหนึ่งเจเนี่ยเจอมูยกเตาอีแต่เนี่ยเขาเปลี่ยนเจ้าหลามุนเจ้าเขาเจเจเจ้าหลามุนนอเจเท่ากูตัวจริงแต่นอมูตาล่าเลยเจไปจากนี่ตู้เจอมุนชกคนเจอน้อยจะต่อละหายดีละเนอะเจ้าทำเป็นเราหมุนโซ่คนเดียวเราเราโซ่เจ้าหนึ่งตู้ม้วนอันนี้ไต่หนึ่งเจอเราม้วนนี่ไต่นี่เขาเปียเจ้าเรานอกตาเจ้าจอดเดินเดี๋ยวนี้จงเจ้าจริงใช่เจ้ากูอันนี้มีอยู่นอเราซ่อนตัวเจ้าเจอเราปอเนอะเจอเราปอเจ้าจ่ายเตี้ยแม่เอ๋น้อยยอดอาชีเจ้ากูจ่ายเตี้ยใช่ก็จีมือโยเขาเปียเราก็นอก็จีนอเสือเจ้ากูอ๋อต้องมีอยู่จ่ายเตี้ยเอ๋อื้อเสียสันน้อยปอม้วนละเจ้ากูจ่ายเตี้ยมันหนูก็จีใช่ปะชัวมาเจ้ามุนหงกุตุจีเจ้ากุตุจีเตียตาเลยอ๋อกูใช้ปลากูนอตาเลยไอ้ย้อนนี้ย้อนนอเลยเจ้าหายก้อนเหนียวมามวยดูเจ้าชัวหายนอตัวก้อนเหนียวอยู่ก้อนเหนียวก็กว่าเจ้ากูเจอเลยยืนเหนือเตียจะเป้านอซื้อจีเป้าเจ้เจ้าเนี่ยจะเสือจังเราเมื่อคุณเต่าที่นั่นเถอะมาเจ้ากูชี้ชี้เจ้าชัวนอเจ้ากูเทลเรามัวหายเจ้าอีทุกตีเจ้าตุตีลงแต่นอเจ้าอยากตุเจ้านอเจ้าอวเทียตุเจ้าตาชอบไปเจ้าไปเจ้ากูตีเจ้ากูเที่ยวเลยเราหายใจตัวกูตีเนี่ยนอนหายใจนอนเนื้อชีป้ากูเลยไอ้กูหายเนื้อถอดเที่ยวเจ้าเนื้อมักกุนเตาเที่ยวชีตาลินเตาเนื้อมือยาชีมาจินตงหล่อไอ้เนื้อตัวชีไฟตัวกูอัตมีอยู่นอนนี่เจ้ากูชีอยู่แล้วเจ้ากูจะมาหายลินนอนตัวจีร้องแต่นอนเจ้าตัวจีร้องแต่นอนจะหายใจกูหายใจนอนอุลินเตามาจีเตาไอ้ขอชีอยู่เจ้าชีหายเตี้ยหล่อมือมีตัวมีอยู่โอเคเลยเจ้าชอบหายขอหายใจชีอยู่เจ้าตัวจีร้องแต่นอมาลีโมหายหนึ่งเอ้นอหนึ่งมาลีหายกอดเต้าหนึ่งกอดหนึ่งหลงเอ็นเราโมป้ากูนอเทียเราโมป้ารู้กูอัตมีหนุ่มนะนั่นเจ้าตัวจีร้องแต่นอใจต้องมั่นหนึ่งหูเจ้าโมหายป้าต่อตัวจีร้องแต่นอรู้จีเจ้าเชื่อตัวจีร้องหายลีจ่าตัวหนึ่งเทียเราเจ้าถอดเราเจ้าเจ้าหนึ่งเราโมขุนเต่าเทียเมื่อคุณตอนเต่าเจนเต่ากูชอบอีสานใช่แต่นอเราหมดเรากูอีสานซื้อปืนแต่นอเจนจ้วดตา
chế cụ chế cụ yêu xa thì cụ hú kêu xa tông đồ cụ nhẹ thế cụ chí lời cụ mù tỷ lời là dù nhẹ xa tiền thôi ấy giờ dùng một trong nên cho trả lời ấy dù giờ là cản trâu ấy là chỉ cản trâu ấy chế ta tạo một khe cả là chỉ tôi dù sư chế cụ ủ chế lúc chế hẳn đã thâu lò cụ trả cá lò mù ấy chỉ không đùa là nếu như chỉ ba cụ ăn tu dù đi chế mùi ý rồi chế sợ giờ nướng bạ thế là sợ dù đi chả như chờ như chờ chạy chết chả một say là cho cái shit to nữa thầu nó như lúc nãy chạy pư li pư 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 li pư sẽ chạy thầu nó chạy nên sợ chẳng một chạy sợ do khó nương khó mua ra là sợ do ủi chả chạy nên sợ chạy nếu như chết chả một to chạy sẽ trong này sẽ chi lọ lời lo chạy thầu nó chạy cũng như chỉ cả kho lên nó cũng chỉ chạy cũng như tiền chỉ mua nhẹ chạy chỉ kho lên chạy cho cái ti thế chỗ này cho gì là cho số lên số tủ tuần nè cũ tôi không có một kho của tôi mới xin được nó chỉ của ôi cha là chỉ tao chỉ của thế thì tao mua nha cho một kho của tôi xin được nó sát chứ chỉ thấu nó kho cho hậu trong phần sau vạn là chỉ dùng này chỉ là tiền sát thôi là chỉ xa một việc chỉ biết giờ mốt của tôi mới xin được nó xa một trong đầu viện chỉ cho một mốt phải cho lâu đó ta chỉ biết là chỉ nó chị tao cá nó tao alo xong chị của tôi xin để nó chị biết được cá mùa mua cho nên lâu nợ phải tự chị thợ bé phải nên tụ lâu nợ tự chị biết được cá là một chị cô cho cứ cho ti cho nên cho gì cho nó cho ua chị tôi chú trông rồi đó của tôi xin thả nó sau là một khi của tôi xin để nó uống hào hay thì dù tôi chỉ muốn nhớ tới một gì là ấy dù cho ly trà ấy dùng chỉ cho dù uống nó uống hào ly trà ấy thế thì đã lâu muốn nó mua hào là vẫn khi chia khi chua khó phê khó dùng khó chỉ nhau uống khó chỉ nhau uống vậy vẫn khi ta đó của tôi mới xin được nó là nếu chú yêu nung nung ta nếu chú thấy ở em mà lòng ở trên mà lòng sư dân chi lòng nơi tôi mới chưa bự qua nơi bự tại lúc mình là thì nó đi chạy thôi tại lo là như chị bác của đi nó chạy thôi nó cũng như chị mua mình nhỏ lên là thiê vì đó khó của tức mà xả chua lại chạy của chị mua mình nhỏ lên là thiê của cô vậy ý tôi nói ngoài là rong cầu toàn lại chạy nửa tí lòng khí của nó nếu tiêu long khí của chị của mua liệu qua tê là nếu như chị hạ tiền cho của mua liệu tê liền nếu như hạ tiền cho của mua thả luôn trâu chị của mua tê là cho là nếu mua cũng tàu y rồi em của mua ta la em của mua dừa rau cho là no em thâu tiết thâu của anh em nhỏ nên cho của mua của là cho là nếu mua cũng tàu y rồi nếu hạ tiền cho của mua ta la em của mua thả luôn trâu chứ chị nếu mua cũng tàu y rồi thế nào thâu nó chị mua ít rau chị cũng thiê cũng tuần này lỗ sợ mua ta la chị cũng sợ mua vừa tàu ít nó như chó sợ liền thì cho như chó xài điều tớ cho là mua sẵn xì xì trong tàu luôn như tu ỉa chị cũng chờ xì xì chờ mua chó ỉa mua chó lò chó mua chó lò cho nên sợ trong tàu xa lò chị nếu là sai sai cũng ở luôn như khó mua tôi cứ thi một câu cho nên nhiều ấy vô xin trong tàu chị cũng sẽ tiếc à chị có lúc khó mua xong chạy thêm một con à ấy vô chả nữa chắc cô tu sĩ này nó là như một đấy co có mùa đã chỉ lò em chẳng nó có giờ là một tháng như cho sâu một đấy co ấy giờ một trò lò đấy co bây giờ có một thằng luôn đâu bây giờ thì luôn đâu hiểu đâu co chắc cô tiểu á nỉ do lại chẳng nó cô mất của tôi niệm giờ nó hu niệm lùa là quý do hu niệm niệm giờ là quý do nó vì đâu khỏi ý ý sẵn năng thiết họ lời mình do của tôi niệm giờ thiết nên chỉ cô hu lại trả lời do tan trọ chắc cô chờ tiệt nếu giờ là cha na tôi niệm giờ nên nó ước mùi dừa xứ nè ước mùi dừa về ta la em niệm dừa lấy ít lu của dừa lấy ít lu em cũng thấy lý cho lò sĩ rất lò mò em niệm giờ cũng một thả lồn trong ta em cũng tôi mua lạc thản phi nhàn tiết sĩ em có chuyện chơi em có muốn nuôi niệm giờ xứ cho nên những chị hãy đã chị lấy chơi ở chơi tên chị của chị của có phải trong trò tỏ cho nên trở là một trò ý nhớ tao được của bó từ chị của cô qua chị cũng thấy lý kia tôi một trò đại của tôi niệm giờ nó chị cũng tôi nhìn sợ hay thế yêu ở trà chị cũng thiết khắc khe rồi tôi nhìn sợ ta chị thằng nó chị nhìn sợ nè po có một ta la là quay du hán chị có một rõ ta la lợi thiết chị lại chỉ tàu lọ chị chú ý tôi chỉ lo nhá lũ trẻ đạn thế chị cũng sợ của tôi nhìn sợ thì nó sẽ tiệt à có thể chỉ phải đảm bảo chị mua hai đầu cửa đầu tiệt sau yếu là yếu chỉ sau yếu là cả liệt thiết mà chứ có tôi chỉ phải đảm bảo liệu
nó chơi cũng sợ vô lấy của tôi nhảy luôn tại hai thế giờ cũng sợ một trong lại tôi xịt lo vậy nhá rồi rộn no giờ cũng chỉ cả vô lấy lần nữa của tiền chơi tiếp tôi là của chị vô lấy là của tôi mi nhồi ấy cũng mà lấy cho mùng khử đầu đang rộn nà cũng như chỉ chơi được của tôi xịt lấy thế chơi biết chơi hay rộn no chơi của tôi xịt tại nói như chỉ cản cho của lấy thế nữa nếu như chỉ cả lấy hai lấy trả lời nếu như chỉ cả lấy nếu hai tiền cho hai tiền vô trâu chơi này ông mất của tôi cậu của tôi xử chạy cho người cho ti lấy chụp vào cá hay đi trả lời thi lần hay thì tiết sợ sợ nhỉ li ấy tiết chi vào tàu lại chỉ cậu cả trinh để ấy chỉ buôn trâu chạy có mù của tiết chi thở rồi nó chạy của dân chỉ vào cho cứ ti hay đi nó chạy của thi lại kia lòng một trâu nâng trâu trà chạy thở bé lòng một thả trâu nâng trâu trà chạy cho nên cho trà dân hay thì dân bộ li no là ấy tiết mua của cuốn tàu bộ liên lo lại chơi cho nên cho trà chỉ cho cụ lo lại chơi xin trâu cho mi nhúa nó chơi mất đồ cụ hay nhớ liên tàu nư nó chơi nư vô lúc vào lúc trẻ vì đâu khỏi những khó sắc khó tên tàu nhẹ thiết gì chơi chơi lúc trẻ đâu nư họ của tôi thứ mi nhúa thì nhẹ chế bộ trời dạ chia số ước khử tàu lại trà chỉ mất đồ cụ nó nè chơi nếu chỉ cản trâu nó nư hai thì giờ lên tiêu chuẩn mất cụ bao nhiêu trâu thế chơi cụ cứ tua tuần tàu bỏ chơi sức nư qua hẳn lo chế thầu nó cho nhà cho gì cho cứ cho ti cho nên cho trà là chỉ bỏ cá lại trà lại thia trà lại thia thì hai tiệc còn của trà cá là mùn tệ là mùn tệ rồi nó ấy giờ nếu chỉ là bác của không ngoan lòng chế lấy trà là tứ món nọ món trừ chế là mà lên trâu sư em muốn trâu cho nên trâu trà trâu cứ cho ti em trâu chỉ tàu chế tứ món nọ món trừ mà lên một trâu cứ trâu nọ trâu trừ chế trịnh nhưng cần trâu tàu sư nó nè chế cụ ở chỉ tàu đi trà chế cụ thì cho cá là một ủ nữa nhất trong rộng nó lo cho chế này cụ ba cụ ở tê lúc liền tàu y liền này cụ đã cho xe ba thì thế xe ba tàu kia lúc liền tàu lo chế tôi chưa bự cụ chế nhưng nhớ trở tôi đã tung gần chế sẽ cho ăn cá trong nương lại chế này sẽ cho cá là một bự ở chế ôm mò tàu ba tàu chế nhưng chỉ ba cụ lên lại thầu nó chế cụ chỉ chơi của dân xã là thì cũng trâu kia là một hai trâu cho cứ cho ti là lấy những chỉ cản trâu đi thi là hai thì ta chỉ no này tới trình tàu co là em chú cho nâng cẳng em chỉ phơi sứ chơi nửa phơi sứ em chỉ uống theo câu no sứ chơi chỉ bỏ cái vào hai lý trả thi nhìn giờ no bé ở trâu co là nửa hai tiền nếu mà bé tuổi chơi thấu no bé chỉ bé ở chỉ bỏ trâu co lại nó em cả trình tệ em nửa tới trình tàu dù lại chơi bộ chơi ê qua có hoa long ê qua tao đi trả lời vô lên tàu cho cụ cho gì cho cụ tì lời cho hai đi nào cho cụ xứ thiết lô chị sao bộ đi trả lời chỉ cho cả lìa sẽ tiền năng non sẽ như tiền để nhìn tàu cho lò mù qua lỡ khế lò mù tu nửa lò mù tiền nửa chị bộ chắc cả lìa ê chơi vô qua vô sẽ cho cụ dân qua tế nữa cụ dân chỉ bảo vệ một khử nhà trong nhót trong ta la đi chị cũng như của mùa liệu ở tế ở tế bảo cử lô ôm lên mua tế chị cũng tàu nhi cho là mùa vừa nó nhiều hậu cho hậu và hậu chị là một kho mó tế xứ chị nên lúc này nó cụ nhân trợ ở liệu ở tế ở bảo cử cho là một mua có tàu nhi sao của tôi mình thành để nó cần tàu xứ chị nhớ lên là của tôi gì chị nhưng bữa qua chạy qua mò nên hôm nay nó nhưng chẳng bữa ta lì với chị mới nuôi thì dùng một bát củ lì em cũng nhìn xa thì cũng món rau kia là cho cứ cho ti cho nhẹ cho gì là chị bố cũng rau lì thi chỉ năng nó chị cứ như do củ tiền ta là một vừa tới tôi gì tôi cũng không ý ảnh nó mà cô tôi chia chấp là đi dù mua tế dù nhiệt bỏ lô tế cho nhiệt gì tôi mua tế tôi chỉ ấy lúc cởi cho tôi nhiệt ấy tôi mới nhủ họ tôi nhiệt ấy lúc cởi cho tôi chỉ ra tôi mới nhủ ấy ó lần nhiệt tôi mua tế ấy nhiệt cho đó xíu mua tế ấy lúc cá tế vậy nhiệt do to lại rư rủ họ trong đi cụ chơi cụ mua tế chơi ôi ý nó là chủ yếu ta mềm mềm sư em muốn nhớ tỉ tế chỉ như em muốn nhớ chân lý họ của tôi biết gì tốn gần để nói chơi nhớ trở tỉ chế chơi một bư trở tỉ chế sư như chỉ bảo họ thì giống muốn thiệt trâu của tôi mình nhớ nó đi chơi của tôi mình nhớ chơi muốn trâu của tôi liền trả lời nhớ đầu sư chỉ năng nó chỉ xét chấp là tiền nó của nhiều tiền tao là một giữa tao của tôi biết gì tốn gần để nó chả giờ chẳng là quần năng quần lo ấy giờ nốt tư ấy có thể là giờ đi của tôi mới gì tốn kém tới nó
ê cho nè cho gì cho phong cho chứ cho mê vị cho nhớ thông là ăn tu ê của tôi mi gì tung khen ta bổ lên no ê bổ chỉ nhớ của ú là na lo ê niên hữu niên no mộ ở tê nhớ cá trong cậu trong là chủ gia của y lăng mộ sư ê giờ thầu tư của tôi niên lo lấy của tôi niên giờ nó no khổng ê niên mộ bác của chơi giờ của thiết lý tàu khôn đó của mộ sư hồi cụ cho cứ là lò nhà mù mua nhà năng nhà mù trẻ nhà cho ủa là ấy là tức chỉ lần đó của nhau họ lúa và lúa trẻ ấy là tức chỉ là một bác cụ khứ ấy cho nhà chùa cụ ý lần khứ ngon cầu sư ấy cụ bỏ chỉ nhau uốn năng nhau cụ bỏ chỉ nhau ủ nửa muốn gì là nãy chồng mong ý chồng mẹ viện giàu chỉ năng nò do nên do cụ ấy nên bỏ ủ là ai bây giờ hạt địa của chùa thâu là anh ấy nói nhà nó của trên là trường ủ của tôi gì nè cô thơ cho nên cho gì cho vì cho anh cho thông là căn tu nói do hạt địa này tàu nó của cha mình đang nên nói là ai thọ này kia đâu cô hạt địa xếp bộ chỉ nhà cô ủ của tôi gì nào muốn gì là ai giờ cho cứ cho ti là chỉ bố cũng cho ai lỡ nhà khi gọi cô là muốn cho nữa năng có cho nó lâu xí ai cũng u cha cũng phưng mồi vừa lỡ hại, ai bỏ chỉ nhau cũng vừa mồm long lỡ hại lỡ nà. Cố mất xa lỡ che nên hú niệm nói với chỉ nhau cũng vừa long lỡ hại lỡ. Ta chỉ sợ cho u lê cha cũng yêu chỉ mua sao hậu kế. Ai vừa mồm trâu tàu cũng tôi mệt gì để nói thia. Ai cũng yêu chỉ mua lún trâu lò lù hại thì vừa mua bằng sự mồm trâu lỡ lê thia. Ai vừa u lê cha u nâng một sao nóng tua tàu tôi mệt gì tôi ngang ta bổ lê nò. Ai cũng yêu u cha chẳng la u cũng lún nâng. Một giấc nô ấy chỉ mơ cổ nà, ít chồng mê viên dầu. Giờ thì nê tàu nà, cú cho mê năng ninh thật nà là ấy nê hóa bác khía thơ cú xê, cú yô ô lê chá nà mơ. Thì à, cú bó mô cho hậu kế tờ, ấy cú lúc năng bó mơ nô ở dạ chán tù. Giờ thì tờ, chồng nê chồng xì, chồng phong dư xóa lăng xóa tù. Tù nê chế tờ nà, ra mê năng năng, chế cú mô thả chắc là một sầu lê nà sư. Ê và thế chế xưa hãy tiệt trồng nhiệt trồng gì trồng phong như số lăng số tù dù cho cá tao lử chào cụ chó mẹ nâng nâng nò uốn tù rù là gia toán tây thi tao mẹ nhiệt chế thọ gì nâng mò và cũng mong có ra mẹ nâng nâng tờ nò cho lòng mùng thả ê uốn ta uốn tàu trên chỗ căng già uốn thả chỉ chi thả chỉ chùa là có ra lúc gì bút đồ cụ thi cú dân chân lần hai thì có dân chữ mua kiện chỉ chi cha khỏi nọ ta chỉ cú vô mua cho là một thả chỉ tàu ê cú thả ô ta ô tàu sẽ là có họ ra gì bố cú ô nhiệt lụa thi ê bê mà lấy xin chi đùa.